Здравствуйте, друзья! Welcome back, friends! It's your Russian teacher Alicia here. Today's topic – Russian proverbs, пословицы, that will make you sound wise, confident, and a little bit like a local philosopher. Proverbs are everywhere in Russian life, from grandparents to movies, from business meetings to casual chats. We use them everywhere. So let's learn 7 of the most classic ones. Без труда не вытащишь и рыбку из пруда. Без труда не вытащишь и рыбку из пруда. Без труда не вытащишь и рыбку из пруда. Literal. Without effort, you can't pull even a little fish out of the pond. Meaning, no pain, no gain. So, as an example, I don't want to study Russian grammar. Эй, без труда не вытащишь и рыбку из пруда. Терпение и труд все перетрут. Терпение и труд все перетрут. Терпение и труд все перетрут. Literal. Patience and work will grind everything down. Meaning, patience and hard work overcome everything. When life is hard, Russian бабушка, grandma, says this with a cup of tea. 7 раз отмерь, 1 раз отрежь. 7 раз отмерь, 1 раз отрежь. 7 раз отмерь, 1 раз отрежь. Literal. Measure 7 times, cut once. Meaning, think carefully before acting. This is popular among builders, designers, and careful thinkers in Russian. 7 is 7. 1 is 1. You're learning numbers too? Не имей 100 рублей, а имей 100 друзей. Не имей 100 рублей, а имей 100 друзей. Не имей 100 рублей, а имей 100 друзей. Literal, don't have 100 rubles, have 100 friends. Meaning, friends are more valuable than money. For example, you help your friend move. They say this proverb as thanks. Аппетит приходит во время еды. Аппетит приходит во время еды. Аппетит приходит во время еды. Literal. Appetite comes while eating, meaning sometimes you only get motivated once you start. As an example, not hungry at first? Then smell борщ. Appetite arrives. Борщ is the Russian soup, if you don't know. Дареному коню в зубы не смотрят. Дареному коню в зубы не смотрят. Дареному коню в зубы не смотрят. Literal, don't look a gift horse in the mouth. Meaning, be grateful for gifts. In old times, people checked a horse's teeth to see its age, but not if it's a gift. Лучше поздно, чем никогда. Лучше поздно, чем никогда. Лучше поздно, чем никогда. Literal, better late than never. Meaning, it's okay to do things late as long as you do them. This is a classic Russian excuse. You can hear it many times. If you show up late to a party, say лучше поздно, чем никогда, and it will work. And smile. So let's make a quick review. Let's say all 7 together. Do you remember the meaning? Без труда не вытащишь и рыбку из пруда. Терпение и труд все перетрут. 7 раз отмерь, 1 раз отрежь. Не имей 100 рублей, а имей 100 друзей. Аппетит приходит во время еды. Дареному коню в зубы не смотрят. Лучше поздно, чем никогда. All Russians know these proverbs, and you can use them in everyday speech. Thank you for watching my video. Subscribe if you like it, and write any questions in the comments below. I will be happy to see you next time. До свидания. Пока-пока.